Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa kunena kuti ku Africa kuno kulinso maiko ena amene samaziyang'anira pansi, ndipo nkhani yonse imene ndadza nayo mtsiku la lero ndiyokhoza dziko la South Africa limene lathamangisa kazembe kapena kuti ambassador wa dziko la Israel Sedman chifukwa chotumiza uthenga pa tsamba la mchezo omwe ndi onyoza mtsogoleri wa dzikolo Cyril Ramaphosa. Ndipo mkulu amene tikunkambayi Sedman wapasidwa 72 hours kuti akhale atachoka mdzikolo, ndipo anayiranisanso nzika za dziko la Israel popanda chilolezo kupita nazo mdziko la South Africa, ndipo izinso zidakwiyisa dziko lipambali potumiza zithunzi komanso kulemba zonyoza zokhuza ameneyo Cyril Ramaphosa. Ndipo nkhani ili ngati tsopano conflict chifukwa choti pokwiya ndi ganizoli dziko nalonso lathamangisa kazembe wa dziko la South Africa dzikolo zimene zikuonesa kuti ubale wa maiko awiriwa uli pamgwedegwede chifukwa choti dziko la South Africa linatengera dziko la Israel ku court lalikulu pa dziko lonse lapansi pa mlandu okupha anthu osalakwa ku Palestina. Sosi nkhani yake ndiyokhuza nkhondo imene dziko la Israel yakhala likumenya mu nthawi imene amamenyana ndi zigawenga zija zimene amadzitcha kuti Hamas, kumene amamenyana ku mzinda uja mdziko la Gaza. Kumeneko kudaphedwa anthu ochuluka ndithu, ndipo mukafukufuku zinapezeka kunena kuti anthu amene ankaphedwawa ambiriwa sanali anthu amene amakhuzidwa ndi mchitidwe wa chiwembu umene udachitika pa 7 October mchaka cha 2023, komano zinapezeka kuti enawo adali Mapalestina amene ndi anthu onena kuti adalibe vuto lililonse komanso adalibe kulakwa kulikonse ndi dziko la Israel. So kutsatira kudzudzulidwa kwa mtsogoleri kamene ati osogolera dziko la Israel Benjamin Netanyahu adakhala kuudzidwapo kunena kuti mukupha anthu osalakwa, komano mu nthawi nkuti amangoyankha zinthu zosemphana ndi azinzake kapena kuti zaziphaliwali, chifukwa adafotokoza kunena kuti anthu amene adamenyana ndi dziko la Israel pa 7 October amene adakaphulisa ku Israel mmene nkhondo imayamba, gulu la Hamas likumabisala mnyumba za anthu amene ndi Mapalestina. Choncho iwo sakuonerapo vuto popha limodzi ndi Mapalestina fonena kuti mbalame ikakhala pasamba timathothola ndi samba lomwe. So iwo adafotokoza kuti kupha Mapalestinako ndi chifukwa choti anthu a gulu la Hamas akhala akubisala mnyumbazo. So nkhani imeneyi nonse ngati mukukumbukira idali nkhani imodzi imene imamvetsa chisoni chifukwa amene a gulu la Israel amapha pafupi mwina anthu 700 pa tsiku, anthu ochuluka amakhala akuphedwa, ndipo ambiri mwa iwo adali ana komanso malo ofunikira ku dziko limene la Gaza adawonongedwa chifukwa cha nkhondo imeneyi. So maiko osiyanasiyana adakhala kulembera makalata kunena kuti dziko limene la Israel lileke kupha anthuwa, koma silidasiye, kuphatikizapo mabungwe amene ndi monga United Nations ndi zina zotero adakhala kulembera, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lija la US amene ndi Donald Trump adali mmodzi mwa anthu amene adayeseranso kuti mwina nkhondo imene ija ilekeke, komano dziko la Israel limachita makani. So nawonso dziko la South Africa pokwiya ndi mchitidwe umene udali kumene ku Gaza pamene anthu otchedwa Mapalestina angaphedwa mosamveredwa chisoni, m'malo mwake iwo atadzudzula dziko litakana kuleka nkhondo iwo adangoyilengerano dziko limeneli la Israel ku bwalo la milandu lalikulu pa dziko lonse lapansi limene amalitchula kuti ICJ, International Court of Justice, ndi kuti dziko limeneli la Israel likuyenera kuyankha mlandu. So kuchokera pa nkhani imeneyi ndi pamene padayamba udani waukulu pakati pa mayiko awiri amene wa Israel komanso South Africa. So ndimene tikufotokoza kunena kuti ambassador wa dziko la Israel ku South Africa amene ndi Sedman amene zapezekanso pano kuti anatansa kupeza kuti pa tsamba lawo la mchezo nkumalembapo zinthu zonyoza mtsogoleri wa dziko la South Africa amene ndi Cyril Ramaphosa. So izi zamazichita ali kalenso mdzikolo. So m'malo mwake dziko la South Africa langopereka 72 hours kuti mkuluyu akhale asakuonekanso mdziko limeneli la South Africa. So chimene chachitika sopano is like kubwenzera nano zimene aliyense akupitisa kwa nzake. Nawolonso dziko la
Israel langulamulanso nzika ya South Africa yemwe ndi ambassador kumeneku ku dziko la Israel kuti nayenso mu Israel achokemo ndipo azibwereranso okwawo. So mukaona ndi nkhondo ya mayiko akuluakulu chifukwa South Africa sizikonso loti ungamali yang'anire pansi ngakhale likupezeka ku Africa. Koma chimene ndinapeza kunena kuti azungu pongolona dziko kukhala la ku Africa mostly samalipasa ulemu amangochita zinthu kati mwina mwake nokha mwakhanso mukuona nzika za ku Africa momwe zimatreatedwira mayiko ena azungu zimakhala zija zoti anthuwa samaganiza ngati ena awanso ndi anthu anzawo pena amangoganiza ngati zinyama. So akafuna kupanga active pa zinthu zimakhalanso zinthu zosapatsa ulemu. So mwina pakuganizanso kuti mayiko aku Africa sangatuze kalikonse mwina ndi chifukwa chake no basi anangoganiza zoyankhula zopusa komanso kumamuyankhulira mtsogoleri wa dziko zimene ndi zinthu zosayenera. Mwina funso kumafunsa kuti tiyerekeze kuti akanakhala ndi dziko lathu ngati Malawi kuti akanakwanisa kulimba mtima amene achitira amene wa South Africa kuthamangisa na ambassador yemwe adali mdzikolo yemwe ndi wa ku Israeli kapena yathu ija yokonda kulambira tikadangosiya mwina nkumasungana naye ngakhala kuyankhula zopepera mdzikolo zimene ndizonyoza mtsogoleri wa dziko. Kuti muganize kuti dziko lathu lino kapena mwina nalonso tisamaliyang'anire pansi lidakathanso kunena molimba mtima kuti nawo ambassador wa mdziko lina lake yemwe ndi wachizungu azipitanso naye kwawo maka pa nkhani yoti mwina sadalankhule bwino. So mukaona pena ndi pena zikuoneka kutinso mayiko amene ali aku Africa pena kuoneka kuti ayamba kudzuka wako pang'ono sakufuna kupezereredwa sakufuna kupusisidwa. Dziko limene linso la South Africa ndi limodzi mwa mayiko amene ku Africa kuno sali pa ubale wabwino ndi dziko la United States andi amene munakwanisa kuonerapo video ya malemya adayankhula zinthu zochuluka kwambiri zokhuza Trump pa msonkhano wake. Adayankhula zinthu mopanda mantha ndipo zimene adalankhula zimaonesa kuti ubale wawonso suli bwino ndithu ndipo uli utali ndipo sakutolerananso. So tikamaona dziko limeneli la South Africa tikutha kuona kuti muli ma event angapo osiyanasiyana amene akuonesa kulimba mtima kwawo kunena kuti akuoneka kuti iwowa zachibwana sakuzifuna ndipo mwinanso angotopa ndi maulemu ndi nthawi yonena kuti sakufunanso kulambira mwana wa munthu. So nkhani imeneyi ndi imodzi mwa nkhani zimene zavuta padakali pano kunena kuti dziko limeneli la South Africa lathamangisa ambassador wa mdziko la Israel kumeneko ku South Africa. So through comment section ndimafuna ndimve komanso kudziwa maganizo anu kunena kuti inu mukutipo bwanji pa nkhani yokhoza kuthamangisidwa kwa ambassador ayi mdziko limeneli la South Africa makapo lankhula zinthu zosayenera kwa Cyril Ramaphosa nanga mukuonanso bwanji pa reaction imene achita amene wa dziko la Israel nawonso pothamangisa ambassador ochokera mdziko la South Africa. So through comment section ndi momwe ndingadziwe komanso kumva maganizo anu pa nkhani imene. So mu video mtsiku lalero mulali ndi ine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos amene mukukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.